Listen, my people, who go settle this matter now between Kpamurege and Mascroni? This matter don dey get out of hand. 24 hours to do apology post. Abeg, if you no do apology post, our Nigeria people, make una intervene. I'll do damages for this Facebook. Hi everyone. Quick one. You see this picture wey I display? This picture wey you dey see so. This particular guy na comedian and entertainer. Wey be say na my guy. We dey work together before he go UK. Even when he dey UK, we still do some work together. Maybe some of una remember say some time ago or some days ago, I come complain about one particular thing wey he do. This guy so, he get wife for Nigeria here, he get three children, three good children. So when he reach abroad, e get sometimes wey be say we just come dey discuss. Him sef come still dey advise me say, ah, yeah, na him children, na him just come for a wife. Or wetin he wan do na how he wan take carry a wife come join am for here and him family, you know. He even still talk about how the wife take support am, how the wife take advise am, how the wife take dey for this particular movement. You understand? So I come say, ah, wow, na nice idea. So only for me to surprise say he all flag pictures for Instagram. These pictures no be say maybe about say girlfriend, na woman, another woman wey born for am for abroad. Meanwhile, him wife for Nigeria no dey aware. He no tell am. I no know the reason why he do that thing. Because I feel say maybe na because of document he do am, because na wetin he feel say other people dey do. Because him wife call me say, ah, you see wetin your guy dey do. Because if he say, as far as me and na close friend, I go know say this thing dey happen. I say me sef, I no know. You understand? I come call this idiot Kpamurege. Wetin he wan tell me, say whether e concern me, the way me just carry this matter like say him na family man, go fit take care of the two women, I make him marry them. I say fine. King Solomon, you go fit take care of all the women wey dey this life. You understand? I say, but wetin you do, my brother? If I no tell you, another person no go talk am. They fit dey clap for you, be your guy, no work. He end the call. Since that time, if I call, I no dey pick. Even for WhatsApp, he block me. You understand? I no dey even fit reach am. So now I take post that post wey I make. But I feel say this my guy go still dey remorseful, get sense say, ah, this thing wey I do no really work. Or make him talk, or make him unblock me, or make him talk to me more rapport as friends. He come online, dey talk rubbish. Iyo Sakpolo, I go beat you. Iyo Sakpolo, you dey talk about my family. One and one Iyo Sakpolo o. One and one Mascroni, Iyo Sakpolo, this guy wey dey this screen so. I no be your mate. You understand? So when you come UK, I know I give you woman. You wey dey talk like una go dey form like say una be better people for front of camera, whereas you guys are another set of species outside the cameras. When you come UK, you come UK, we dey, we know everything wey play. You no tell me say you know this girl wey born for me, so you see the girl face to face. Na only you be my guy wey know say you know am. But I find out now say, man, my wife dey tell me say, man, he even confirm from me that you were discussing with my woman on my behalf. You understand? Yeah, you were, okay. Why will you go and tell my wife? And my wife dey call you, you go dey call my wife. Wetin concern me? Wetin you dey try talk now na say you get relationship with me and your wife dey. You know say I be your family friend. Me and everybody dey talk normal level. Wetin you come dey try to say? So you dey call my wife for my back. My baba, you no concern me for your family o. Na make your own good. Na make me talk for the matter. You understand? Because wetin you do no good. Even though say you be my friend or you my enemy, I will still talk and say e no good. Normally, say for those saga matter, I no get body inside. I no dey talk now because say na you be even the first person wey be say I don come out online say, ah, why you do this kind thing? You understand? You want talk? When me come UK, he give me girl. Ah ah. My brother, the place where you for dey buy igbo wey dey smoke, they don dey add something join. No be only igbo again o. Because you are mad. You are going nuts. Wetin you dey talk? You give me girl me. If I no mind now, my nyash. Somebody get my nyash. Oh me, my nyash. You say you get my nyash video, abi? Oh, see, you know say your secret dey my hand. You know say your secret dey my hand. Your secret, your naked pictures dey my hand. Your naked pictures wey your girlfriend send for me. You know say e dey my hand. He say he get my video. He go, you go post am. This that. God na go punish you if you no post am. They no born you well. My nyash, oh my nyash. Even me sef no even dey see my nyash. You know say na only mirror na person dey see nyash. Me want make you post am make I see my nyash. Idiot. See wetin you dey talk for your mouth. Eh? Now, you fit take care of all of them. If they say na Nigeria you dey, you go beat me. This, that, this, that. Na Nigeria I dey now like this, my brother. Wetin I for do you, Osakpolo? Wetin me for do you? If say na Nigeria now I dey, wetin dey worry you? You feel normal? You see, if na Nigeria now, wetin I for do you, Osakpolo? Wetin I for do? Wait, see, wait, beating wey I for beat you. But mo lock up the issue. Bro, you get luck say no be Nigeria we dey. To say na Nigeria we dey, na me for come beat you for house. I'll carry cane come take beat you for this thing wey you do. And I know say your wife go join me beat you well well because you no get sense. Abi una know family where I for come? I'm from a polygamous family. So why is it a sin if I choose to be a polygamist myself? If na that one be the only thing you want emulate for your past, say na polygamous, na you want, na be wetin you fit inherit for your father hand. You are a very stupid person. So you know what, think I say this my generation mo correct some things, some mistakes wey our father make. Wetin your wife do you? E run leave you, talk say no dey marry again. At least get wetin go lead to polygamous. You say, okay, this one no be my fault. You just deliberately do something. It means say you no even dey remorse. You deliberately do this thing. You know wetin you dey do. Eh? See, my guy, if you make me vex, I go interview your wife. Because even Rio Papikin, he come make one statement say your wife sef dey complain, call your wife. He even call you, you no pick. That one na testimony to show say I no just dey talk wetin I dey talk. If you make me vex, I go interview your wife. And I no go stop for there, eh? I go allow your wife to do visa. UK no be one place wey be say they no dey fit go. Na this life e dey. You go make visa, I go come meet you for that UK. Since you say the two women are happy, make they dey with you. Two of them, make they dey there. Make I see the happiness wey you dey talk about. Idiot. I know say as I do this one finish, you see come and you go down now, you no get sense. Person wey dey sell igbo for you, and they don dey mix am with sawdust. Na e block your brain.